Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдгалаз 2020-тәи ареспубликатә биуџьет апроект рыдрымкылаӡеит. Ԥхынҷкәын 26 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы зынӡа 20 инарзынаԥшуа азҵаарақәа ирыхәаԥшит. Уажәы ҳкорреспондентцәа аилатәара аҟынтәи анҵамҭа аус адулара иаҿуп. Уи ишаздырхиалак ишәыдаагалоит, макьаназ егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит. Ареспубликаҿы абылра иадҳәалоу аҭагылазаашьа иҳаҩсыз амшқәа рзы шамахамзар аҽамԥсахӡеит. Амцакрақәа аҭыԥ рымоуп Аԥсны иахьаҵанакуа зехьынџьара. Абнақәа амца ркуп ақыҭақәа Акаԥа, Салма, Лаԥсырхәа, Кындыӷ, Елыра, Ӡҩыбжьа, Ӷәада, Ҵарча, Ԥсырӡха иахьрыҵаркуа. Аҭагылазаашьа уадаҩуп Аибга ахыҵырҭаҿ. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа русура рӷәӷәоуп. Амцарцәара иаҿуп еиҳарак анеира ахьыуадаҩу аҭыԥқәа рҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа вертолиотла дахыԥраан игәеиҭеит абылрақәа рымҽхак ахьыҭбаау аҭыԥқәа. Иара иажәақәа рыла, аиланхарҭатә ҭыԥқәа рзы шәарҭара ыҟам. Аиқәырхаҩцәа уахгьы-ҽынгьы аҷаԥшьара мҩаԥыргоит. Ԥхынҷкәынмза 21 аахыс абылреиқәырхаҩцәа 74-нтә амца арцәаразы иҭыҵит. Ԥхынҷкәын 26 ашьжьымҭан абылра иамҽхакын 377 гектар. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр аӡыргара. Уаҟа ацентр аусзуҩцәа инарҵауланы иазааҭгылеит уажәазы хырхарҭақәас ишьҭырхыз, насгьы рҿаԥхьа ҳасабтәны иқәгылоу азҵаарақәа. Аӡыргара иалахәын аԥыза-министр Валери Бганбеи Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацентр ахықәкы хадақәа ируакуп аҭҵаареи арҵареи рус аҿы ҷыдала ахшыҩзышьҭра ззуны ишьҭыху аусхкқәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа ишахәҭоу еиԥш инхарҭәааны, инарҵауланы ахархәара аҭара. Аус зыдулоу апроектқәа аԥсҭазаараҿы аларҵәара роурц азы зегь ҳахшыҩ еилаҵаны ари аус ҳазнеироуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Аинициатива ауниверситет аароуп измаз ари апроект азыҳәан, аха уи иаанагаӡом ауниверситет аа рымацара абри проект нарыгӡоит ҳәа. Зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны, зегьы ҳамчқәа еилаҵаны абри аус ҳазнеироуп. Дарбанзаалакгьы, академиа аҟноума, иара ауниверситет аҟноума, аҵара аминистрра аҟноума, аԥсуа-абаза конгресс амч алоума, зегьы абри апроект ҳадгылар иашахоит. Аԥсуа бызшәа усҵәҟьа иҟаӡам ишырҳәо, аԥсра иаҿуп, егьи ус акәӡам. Аха агәынамӡара зегьы иҳамоуп. Ацентр иқәнаргылоит еимадоу, ихеибарҭәаауа азҵаарақәа ркомплекс, абарҭ ахырхарҭақәа рыла: алингвистика, аинформациатә технологиақәа, апроект ҷыдақәа. Ацентр аусура шьақәыргылоуп аԥсуа бызшәа ахархәаразы иахьа ирҳау аԥышәа азгәаҭаны, убри анаҩсан иахьа ҳаамҭа иақәшәо, зда ҿиашьа аҟам аинформациатә технологиақәа рхархәара ҷыдала ахшыҩзышьҭра зуны. Ацентр аусура иара иашьашәалоу аԥшьгарақәа рхықәкы зынӡа иаҿагылаӡом, дара зегьы ирзеиԥшны иазыԥхьагәарҭо азҵаатәқәа рыӡбараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Избан акәзар, аԥсуа университет арҵара, аҭҵаара-адырра мчқәа хымԥада ирылшоит иқәыргылоу азҵаара дуқәа рыӡбара, аҳәынҭқарра иахьынӡахәҭоу ацхыраара анаҭара. Иӡбатәны ишьҭыху, ҳәарада, амилаҭ зегьы ирызҵаароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра амчхара аизҳара иамҩоуп. Ацентр иалшоит иалкаауа азҵаарақәа ҷыдақәа рыӡбаразы иаднаԥхьалалар, иагьаднаԥхьалалоит, хымԥада, егьырҭ аҭҵаареи арҵареи русҳәарҭақәа русзуҩцәагьы ус аҭахны ианыҟало, иҭахны иҟалоит, хымԥада. Иара убас ацентр аусура еиҿкаауп иахьатәи аамҭа иақәшәо аинформациатә технологиақәа рхархәара ҷыдала ахшыҩзышьҭра рзуны. Аинформациатә технологиақәа аԥсҭазаара хырхарҭацыԥхьаӡа рхы иахьадмырхәо ыҟаӡам, зехьынџьара рхы идырхәо. Аинтернет ҳҳәозар, ақалақьқәа рҿы мацара акәӡам, ақыҭақәа рахь имҩахыргахьеит. Уи иаанаго хәыҷы-хәыҷла ҳашнеиуа, уаагьы абызшәа аӡра иалагар ҟалоит. Ахәыҷы ацәажәашьа иҵаанӡа ателефон икуп, апланшет икуп, цәажәашьа здырӡом. Акнопка дызкәаҟәо ҳаҵкыс идыруан. Убри аҟынтәи хықәкы хадақәас иқәҳаргыло акы, зегьы раҵкыс ихадоу ҳәагьы сыԥхьаӡоит, арҵаратә процесс аԥсуа бызшәала иаларҵәатәуп убри акомпиутертә технологиақәа рахь. Аинформациатә технологиақәа рсектор аҿы иарбоуп аелектронтә рҵагатә ресурсқәеи егьырҭ апрограмматә хархәагақәеи, аелектронтә жәарқәа, акомпиутертә лингвистика уҳәа ирызку апроектқәа. Аԥсуа бызшәаҿы иахьазыҳәан ҳара иаҳԥшааит 500 000 инареиҳаны еиԥшым ажәақәа. Убри рҟынтәи ҳара иҳауа астатистика даара аинтерес дуӡӡа змоу аҭакқәа ҳнаҭоит. Абыржәы шәаԥхьа ижәбо аграфик, уи аурыс бызшәа аҟынтә иоуп иахьынтә ишааго. 20-к ҳгоит ақалақь Гагра, насгьы Гагратә. Ҳа иҳалшоит есышықәса шаҟантә иаҳԥыло ажәа аилкаара. Алингвистика асектор акәзар, уаҟа иазԥхьагәаҭоуп аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа ахархәаразы аконцепциа алхра, атерминологиатә жәарқәа реиқәыршәара уҳәа апроектқәа. Абри ацентр аартра иарӷьажәҩан иҟалоит аҳәынҭқарратә еилак азыҳәан. Уи аганахьала иҭабуп сҳәоит, макьана аиқәшаҳаҭра ҳабжьара иҟаҳамҵаӡацт, аха имазеины иҳамоуп уигьы, избанзар абра иҟоу алингвистика аума, аинформациатә технологиа аганахьала иахьа аус здааулаша аԥхьа иргылатәқәоу ируаку роуп. Избанзар иахьа ижәдыруада, аинформациатә технологиа убранӡа инаӡаны иҟоуп, убранӡа инеины иҳаракны иҟоуп. Ахьӡара даараӡа иуадаҩуп. Аха маҷ-маҷ иадамзаргьы, иахьа ҳаламгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иахьатәи абри ацентр аартрагьы даараӡа ииашаны, хәыҷык ҳагхазаргьы, иахьа ииашаны иаатит ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥхьаӡа иргыланы избан абраҟа? Иашаҵәҟьаны иазгәеиҭеит Андреи Мусҭафа-иԥа, 40, 50, 60 шықәса раԥхьа даҽакала аҭагылазаашьа ыҟазгьы, иахьа аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, атехнологиақәа ҿиоит, урҭ иаҳҭахы-иаҳҭахым рыбзиара аҟарагьы ҳаԥсшәа, аԥсуа бызшәа ацәыӡраҟны аԥырхага ахьынӡаҟарҵогьы араҟа аҳәара аҭахӡам, зегьы еилышәкаауеит. Убри азын ҳаргьы иара аамҭа ҳахьӡаны, ҳацныҟәаны ԥсышәала ииаҳамгар ҟалаӡом. Аҳәынҭқарра аганахьала ацентр иатәу апроектқәа рынагӡаразы изыхәҭоу ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Валери Бганба. Нас ҳара ҳақәра сҩызцәа ирдыруеит апроблемақәа, аԥсуа бызшәа апроблемақәа иҟаз. Асовет мчаан ҳахцәажәоз ҳамамызт, ҳахықәгылоз ҳамамызт, ҳахыҩуаз ҳамамызт. Уажә ҳҳәынҭқарра аныҟала, са сгәаанагарала, ҳпроблемақәа иаҳа имаҷын. Ну, ҳахеилатәо, ԥсышәала амҩаԥгара, ԥсышәала ҳқьаадқәа ацәажәара иалагар, иаҳагьы имариахоит аԥсуа бызшәа азыҳәан, аха иахьа иаҳдырбаз, аиаша шәасҳәап, ҽазнык саршәеит, избанзар ҳпроблемақәа даара иҵаулоуп. Абас иҵауланы апроблема аартра макьана са исмаҳацызт. Ажәлар ираҳароуп абри апроблема, ажәлар еилыркаароуп абри апроблема зыҟоу. Апроблема чиновник имацара аԥсышәала дызцәажәаӡом ҳәа акәӡам, апроблема ҳхәыҷы иҿынтә, аиаша шәҳәеит, иахьа дызхәаԥшуеи, ателефон ааникылар ҽа-бызшәак ала ицәажәоит, аинтернет игар ҽа-бызшәак ала ицәажәоит. Абри ҳзеилымкаар ҳапроблема, егьа аԥара ауҳашьҭааит, егьа абиуџьет аҿы ирацәаны иҟаҳҵааит, егьа гәыԥ рацәаны иҟаҳҵааит, шәызегь шәеидгыланы изахәҭоу еиԥш аус адыжәлааит, ҳара апроблема ҳзыӡбаӡом. Убри азоуп са ҽазнык даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Исҳәоит, аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара иахәҭоу шәусура аанышәымкылара азыҳәан хымԥада иҟаҳҵоит. Ацентр иазԥхьагәанаҭо ауснагӡатәқәа рыӡбара инеизакны 10 шықәса азыԥҵәоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Акреиԥсу ателехәаԥшцәа, ҳаиҭазыхынҳәуеит ԥхынҷкәын 26 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәарахь. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдгалаз 2020-тәи ареспубликатә биуџьет апроект рыдрымкылаӡеит. Зынӡа иахәаԥшит 20 инарзынаԥшуа азҵаарақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы иқәгылаз раԥхьатәи азҵаарақәа акадрқәа ирыдҳәалан. Адепутатцәа ахәаԥшраны иҟан Аԥсны Амилаҭ Банк ахантәаҩы Беслан Бараҭалиа ҩаԥхьа абанк ахантәаҩыс иҟаҵараз ақәҵара. Иара 2015 шықәса раахыс ари абанк напхгара азиуеит. Иеиҭалхра зыдҳәалоу иусура аҿҳәара ахьынҵәаз ауп. По уровню образования, квалификации, деловым качествам соответствует тем требованиям, которые предъявляет закон о Национальном банке для кандидатуры руководителя данного учреждения. Убасгьы адепутатцәа ахәаԥшраны иҟан аиустициа абжьгаҩ еиҳабы Руслан Ҭырқьба атәыла апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩс иҟаҵара азҵаара. Аилатәараҿы иазгәаҭан Руслан Ҭырқьба ԥышәа ду шимоу уи аҭыԥ аанкыларазы. Хыхь зыӡбахә ҳәаз ауаа ралхразы адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭара мҩаԥыргеит. Уи алҵшәақәа рыла дара ркандидатурақәа шьақәырӷәӷәан. За Барателия Беслана Владиславовича 31 голос. По итогам тайного голосования Барателия Беслан Владиславович назначен на должность председателя Национального банка Республики Абхазия. За Тыркба Руслана Львовича 31 депутат. По итогам тайного голосования Тыркба Руслан Львович назначен на должность заместителя генерального прокурора. Поздравляем! Убасгьы адепутатцәа ишьақәдыргылеит Амилаҭтә банк аныҟәгаразы ахарџьқәа рсиа. 2020 шықәсазы уаҟа иарбоуп 470 миллион мааҭ инацны. Аҭарбагақәа иҳаҩсуа ашықәсазы аасҭа 21 миллион рыла еиҵоуп. Убасгьы 2020-тәи ашықәсазы аконтрольтә палата аныҟәгаразы ахарџь шьақәырӷәӷәоуп. 32 миллион мааҭ инарзынаԥшуа апалата иазоужьхоит. Убасгьы ҳазҭалоу ашықәсазы ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду аппарат абиуџьет 4 миллионк инарзынаԥшуа рыла ишьақәыргылоуп. Аилатәараҿы изааҭгылаз азҵаарақәа зегьы ирхадан 2020 шықәсатәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроекти аҳәынҭқарратә фондқәа фба рбиуџьети рзы ақәҵарақәа. Значит, от исполнительной власти поступило предложение поставить на голосование первоначальный проект бюджета, который был принят нами в первом чтении. И это как первый вариант. И вторым вариантом пойдет наш проект. Ну, как наш проект, это не наш проект, это проект замечаний, внесений, да, внесений поправок, да, доработанный проект к бюджету 2020. Вот, с изменениями и дополнениями. Поэтому я бы хотела бы, чтобы вы высказались по этому поводу. Если мы ставим, вас устраивает, давайте договоримся, как? Ставим два проекта бюджета, чтобы я хотя бы понимала. Адепутатцәа реиҳараҩык иазгәарҭон ирыдыргало апроект асоциалтә ҭахрақәа ишрықәымшәо, уи аҟны ишыҟам ауааԥсыра ирыцхрааша аԥсахрақәа. Ирацәахеит 2020-тәи абиуџьет иахылҿиааз азҵаарақәеи агәынамӡарақәеи. Сааҭк неиҳаны уи ахцәажәарақәа цон. На наш взгляд, на взгляд исполнительной власти, в частности Министерства финансов, представленный президентом законопроект о республиканском бюджете на 20-й год является наиболее оптимальным и реальным к исполнению. Не умаляя той работы, которая была проделана в комитете, в которой и мы принимали активное участие. Более того, я хочу сказать, по ряду поправок в части увеличения расходной части я тоже согласен как человек. Я бы тоже хотел определенным, так скажем, организациям, особенно из сферы силовых структур, увеличить финансовые возможности, безусловно. С этим я согласен. Но, учитывая отсутствие реальных обоснованных доходов на 20-й год, которые мы можем отразить в данном бюджете, я не могу поддержать те корректировки, которые предлагаются. Я обращаюсь к вам, уважаемые депутаты, с просьбой рассмотреть вариант проекта, поступивший от президента, и проголосовать за него как за наиболее оптимальный вариант, безусловно, учитывая все пожелания к бюджету и к бюджетной работе в будущем. Ажәакала, 2020-тәи ареспубликатә биуџьет апроект рыдрымкылаӡеит. Апроект азы 16-ҩык адепутатцәа рыбжьы шырҭиизгьы, 11-ҩык ақәшаҳаҭымхаӡеит, даҽа ҩыџьа зынӡа рыбжьы рымҭиӡеит. Убасгьы апроект аԥсахрақәа ралагаларазы иҟаҵаз ажәалагала абжьыҭирала мап рацәкын. Бюджет государства будет работать по параметрам бюджета 19 года. И в течение, там, первых 3 месяцев мы должны будем представить, ну, не мы, исполнительная власть должна будет изменить и представить новый проект бюджета, который будет рассматриваться в парламенте. Знаете, в данном конкретном случае ничего страшного не произошло, то есть финансирование никуда не денется, может, оно будет более такое, знаете, как, ну, может, сокращено где-то, где-то в каких-то рамках, кому-то будут что-то не додаваться. Ну, в сущности, статьи по заработным платам, это будет 100% исполняться. Так что что никто не будет ущемлён в смысле неполучения заработных плат и всего остального. 2020-тәи ареспубликатә биуџьет ахьрыдрымкылаз азы адепутатцәа анаҩс изхәаԥшраны иҟаз аҳәынҭқарратә фондқәа фба рбиуџьет азҵаарагьы иахәамԥшӡеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны аԥсышәала иҭыҵит «Аԥсны аԥхьаӡа цыркрала» захьӡу аизга. Уи еиқәыршәоуп Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Аизга аҭыҵра ҵакыс иамоу, насгьы уи аҭыжьра уадаҩрас иацыз Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Жәымз дуӡӡа аус адаҳулон аизга ҿыц, ас абеиара иаҳзаҩызахеит иахьа уи аԥсышәала аҭыҵра ҳәа азгәалҭоит Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Кама Агогиа. Аизга шьаҭас иамоуп аихшьааларатә ҟәшақәеи аилак дгьылҵакыратәла рыҟәшақәеи рҟынтәи анаплакқәеи аиҿкаарақәеи ауааԥсыреи рырбагақәа реизга, насгьы еилыхны иҭҵаау агәаҭарақәеи азгәаҭақәеи. Иара убас иарбоуп Аԥсны аминистррақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи, Аԥсны аҳәынҭқарратә амилаҭтә банки рхыԥхьаӡаратә рбагақәеи. Аӡәгьы иҳадимҵаӡеит, ари ҟашәымҵар ада ԥсыхәа шәымам ҳәа. Изааҳҵазгьы уиоуп, Аԥсны узлацәажәо асоциалтә ҭагылазаашьа, аекономика зҳәаз еиԥш, егьырҭ аганқәа зегьы рхыԥхьаӡара еизаҳгоит, аха қьаадла урысшәалоуп ишааиуа, урысшәалоуп ахархәара шамоу. Занааҭ ҳасабла, уажәы ҳҳәап, аԥсышәала еицәажәогьы ыҟоуп, ауаа рус иалацәажәартәгьы ыҟоуп, аха абри рзанааҭ иадҳәало атерминқәа ажәараҿгьы ианызар ҟалоит, аха рхы рҵакы еибыҭаны ԥсышәала еицәажәо, уҩыза атерминқәа џьаргьы иубаӡом. Аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа аизга рнапы алакын русура аамҭа аныхдыркәшалак ашьҭахьгьы, хәылбыҽхала. Зегь раасҭа азеиҭагара мариаз ҟәшоуп адемографиа иазку, аха аекономика иазку атерминқәа акыр аус рыдаҳулар акәхеит ҳәа азгәалҭоит Кама Агогиа. Абра уажә економика, асоциалтә ҭагылазаашьа иаҵанакуа ажәақәа, убри аԥсуа ҩныҵҟала еиликаартә еиԥш убыс иҭаганы иҟаҵоуп. Иаҳҳәап, адунеи зехьынџьара асоциалтә ҭагылазаашьа, ажәлар рыҩаӡара зырбо минимальная потребительская корзина ҳәа иашьҭоуп. Акалаҷкәыр анырҳәогьы ауп, зда ԥсыхәа. Егькалаҷкәырым иара, егькалаҭымхеит, ԥсыуала уазхәыцыр, даҽакала иҳарцәажәеит ҳара. Зда ԥсыхәа ыҟамыз чарак. Ажәагьы ахьаагоз зынчарак. Уажәы ҳәа гәылара уаара иныргоз мамзаргьы зынчарак шыла умазар ҳәа иҵаауан, ма ирыԥсахуан убыс. Убри аԥсуа бызшәаҿы иаҳа еилкааны, иаҳа иудукылартә иҟалеит мызчарак. Мызкы ҳәа аӡәгьы иҳәаӡомызт, аха ари зынчарак ыҟазар мызчарак зыҟами. Убри азы минимальная потребительская корзина ԥсышәала ишҳарцәажәоз усоуп, зда ԥсыхәа ыҟам мызчарак. Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баҭал Ҳагәышь ари аизга акыр ицхыраагӡа дууп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рзы ҳәа азиԥхьаӡоит. Уи аиҭагараҟны ацхыраарагьы аиҭеит. Ашәҟәы изҭахым аусбарҭа ыҟаӡам. Избанзар, иахьатәи ҳҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәыргылараҟны, мамзаргьы иарбан усбарҭазаалакгьы аилкаара иҟоу ахҭыс аилкаароума, аҳәынҭқарра атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны ҳара ҳҳәынҭқарра шҳәынҭқарроу рдырырц азыҳәан инаркны ихумыхәо џьаргьы иҟаӡам. Избанзар, уаҟа иануп ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ахыԥхьаӡарақәа роума, шаҟа усбарҭақәа ыҟоу, алыцқәа шаҟа ыҟоу, ашәахтәқәа шаҟа шәатәума, уи зегьы ирҭахуп. Аизга урысшәала иҭыҵуеит 2004 шықәса раахыс, 2010 шықәсазтәи аизга иалагалоуп иҿыцу аҟәшақәа. Иаҳҳәап, иҭыжьу акинофильмқәа, иҭыжьу ашәҟәқәеи, ажурналқәеи, агазеҭқәеи, насгьы азинеилагара аҟәша акыр инарҭбааны иарбоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 40 шықәса ахыҵит ажурнал «Аԥсны аҟазара». Ари арыцхә инамаданы ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ажурнал аредакциа, уи аколлектив есыҽнытәи русура шымҩаԥысуа еилыркаарц. Ажурнал «Аԥсны аҟазара» ҭыҵуеит 1971 шықәса раахыс. Анаҩс уи ахьӡ ԥсахын «Аҟазара» ҳәа, уаҟа ианыло астатиақәа рымҽхак арҭбааразы. Ажурнал аҭыҵра ианалага аԥшшәы амамызт, аҿыгҳарагьы думызт. Уажәы уи ԥшшәы рацәала еиқәыршәоуп, сахьалагьы иҩычоуп. Ажурнал «Аҟазара» аӡбахә анаҳҳәо, даҳгәалаҳмыршәар залшом уи аҭыҵра ианалага нахыс 2019 шықәсанӡа аҭыжьымҭа редактор хадас иамаз, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз, Аԥсни СССР ржурналистцәа реидгыла алахәыла, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат Џьума Аҳәба. Иара идунеи аниԥсах анаҩс, ажурнал аредактор хадас аусура далагеит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу апоет, ауаажәларратә политикатә усзуҩ Геннади Аламиа. Ансыдыргала сылшоит ҳәагьы саамызт, аха сақәшаҳаҭхеит, ажәакала. Са сызҿу сааҟәымҵӡакәаны уаанӡа иҭыҵхьаз ажурналқәа, абарҭ ирнылоз, ишыҟаҵаз. Ажәакала, иара дызнысыз редакторк иаҳасабала амҩа санысны, иара абра иԥсгьы ҩношәа убас исыԥхьаӡоит. Иара иҟаиҵаз краҳзацҵар, иацҳҵеит. Иара иҟаиҵаз дуӡӡоуп. Уи ибаҩхатәрагьы аныԥшит ашәҟәыҩҩы, нас аредактор ус амҩаҿ даанкылан дуаҩ ԥшӡоуп ҳәа акәӡам дшыҟарҵо, уи нас аҟазара анакәха, аҟазара аганахьала уи атеатр аума дыздҳәаламыз, акгьы ыҟаӡам изымдыруаз. Маҷын, урҭ зегьы-зегьы ныԥшуеит абарҭ ари ажурнал аҿы. Иазгәаҭатәуп шықәсык аԥхьа ажурнал ԥасатәи ахьӡ шеиҭазырхынҳәуа «Аԥсны аҟазара» ҳәа, раԥхьаӡа акәын аҭыҵра ианалага ишахьӡыз еиԥш. Ажурнал аредактор хада Геннади Аламиа иҳәоит ажурнал ианыло астатиақәа ишырныԥшуа Аԥсны жәлар рҟазарала иаарԥшу рдоуҳа. Аҟазара ҳәа ус, избан ҳәа аӡәы игәы иаанагаргьы ҟалоит, аха аҟазара ҳәа зегьы, адунеи зегьтәи аҟазара, зегьы ирзеиԥшу, ажәларқәа зегьы ирзеиԥшу акәзар, ус инужьыргьы ауеит, аха ари Аԥсны иҟоу аҟазара хкқәа зныԥшуа ажурналны иҟалозар, иара «Аԥсны аҟазара» ахьӡ, ҳара уажәы ажурнал иҟаҳҵо ацәаҟны абызшәақәа, англыз бызшәала, немец бызшәала, араб бызшәала, ҭырқәшәала, егьи ацәаҟангьы иануп «Аԥсны аҟазара», уи иаанаго ари ацәа ианҵаны, ус акәымкәа, иара ҵакылагьы ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҿыгҳара иацлозар ҳәа ҳгәыӷуеит. Ажурнал «Аԥсны аҟазара» иануп атеатр, амузыка, асахьаҭыхра уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа зныԥшуа астатиақәа, аинтерес зҵоу аиҿцәажәарақәа, шамахамзар урҭ зегьы ирыцуп афотосахьақәа. Уи аус аҟны акыр иџьабаа рацәоуп ажурнал асахьаҭыхратә редактор Гарри Дочиа. Сара хаҭала аусура салагеит 95 шықәса рзыҳәан, аибашьра анеилгаз. Усҟан, аиаша азыҳәан, аҭагылазаашьа даараӡа ицәгьан. Ҳтәарҭа егьаамыз, ҳгыларҭа егьаамыз, аха зегь акоуп, абри ажурнал акы иамкындаз ҳәа аредактор хада еиҿкааны еиҭа ҳалагеит аусура. Усҟан атипографиа аҭагылазаашьагь даараӡа иҽеиӡамызт, ирымамыз излаҟарҵоз, акьыԥхь злаҟарҵоз, ианҭыҵуаз абри ацәа заҵәык, иара уигьы еиқәаҵәала акәын, еиқәаҵәа шкәакәа ала акәын ишааҳҵоз, еиҳараӡак ианаҳҵоз аграфика акәын. Иахьазы ажурнал аредакциа амаҵ азыруеит ааҩык аусзуҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла, дара зегьы еидызкыло русурахь ирымоу абзиабароуп. Ажурнал анапхгара иара убас иазҿлымҳауп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла знапкымҭақәа аԥызҵо ауаа рӡыргара. Ажурнал аус адырулоит ажурналистцәа қәыԥшцәа реиԥш еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәагьы. 40 шықәса абри ажурнал иахьахыҵыз даара акраҵанакуеит ҳара ҳажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы. Избан акәзар, абас уҳәар ауазар, ажурнал аҟалара иабзоураны, ҳара уаанӡа иаҳзымҳәоз, мамзаргьы иаҳзымдыруаз ҳсахьаҭыхыҩцәа, ҳакәашаҩцәа, ҳашәаҳәаҩцәа рҭоурых абри ажурнал иабзоураны ажәлар рзы зегьы еилыркаауа иҟалеит. Акызаҵәык ихадароу проблеманы иҳамоу ҳәа исыԥхьаӡо, аԥсышәала иҩуа, аԥсышәала иҩны иаарго аматериал рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Иаҳҳәап, иҳамоу ахатәрақәа, аҟазара иазкны иҩуа иҳамоу ахатәрақәа, урҭ еицырдыруа реиҳараҩык шәҟәыҩҩцәоуп. Аха ҳара иаҳҭахуп абри ажурнал «Аԥсны аҟазара» ахьӡызар, хықәкыла, асахьаҭыхроума, атеатроума, амузыкоума, иалкаан акы акәымкәа, еиуеиԥшым атемақәа ирызкны аматериал аазго даара имаҷуп, убриоуп агәаҳәара иҳамоу. Лассы-лассы ажурнал «Аԥсны аҟазара» ианылоит ақыҭақәа рҿы инхо ауасҭацәа, аҟазацәа рыҿцәажәарақәа. Ааигәа иара убас иҭыжьын аиубилеитә рыцхә иазку ажурнал. Уи ианылеит аинтерес зҵоу ажурнал аҭоурыхи арҿиаратә мҩеи зныԥшыз астатиақәа. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 80 шықәса ихыҵит Аԥсны зыхьӡ нагоу арҵаҩы Ладикәа Константин-иԥа Адлеиба. Иара ииубилеи иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан Аҟәатәи латәаратәи латәарадатәи абжьаратә школ аҿы. Ахәылԥаз еиҿкаан Аҟәатәи латәаратәи латәарадатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа раԥшьгарала. Дара аԥсуа бызшәа дзырҵо, пату зқәырҵо рырҵаҩы ҳамҭас рнапала аҭӡы газеҭқәа изыҟарҵеит, инарыгӡеит аԥсуа жәеинраалақәа ирылху ашәақәа. Иахьа ҿыц иҳамоу, ҳазгәыдуҳәалоуп зегьы. Ҳаиҿашәа сеиҵарбашьа, шәгәы-шәыԥсы, шәгәы-шәыԥсы. Уажә ҳазегьы иахьа ҳаицгәырӷьарц, ҽыҭла ҳақәиҭларц Аԥсны. Ладикәа Адлеиба еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Отаԥтәи ашкол аҿы аҵараҟәша аиҳабыс, ақыҭантәи аколнхара ахантәаҩыс, Аҟәатәи алицеи-интернат адиректорс, анаҩс акыр шықәса инеиԥынкыланы Аҟәатәи латәарадатәи ашкол адиректорс. Ладикәа Константин-иԥа 60 шықәса инарзынаԥшуа аус иуеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс, еиҵеиааӡеит имаҷымкәа абиԥарақәа. Аиубилиар иҭабуп ҳәа реиҳәеит ахәылԥаз еиҿызкааз зегьы, убасгьы аҵаҩцәа ирабжьеигеит аԥсуа бызшәа еснагь аҳаҭыр ҳаракны инаргаларц. Сара исықәлацәоу актәи акласс ианцоз, аԥсшәа уҳәар зынӡакс иҟалаӡомызт ҳқыҭақәа рҿгьы, ҳақалақь аҿгьы, иҳамырхуан. Ну, аҽа бызшәак ахь ҳаиаргар аҭахын, аха уи амуит. Уажәы, нас, абри схы иархәаны, сықәрагь схы иархәаны абра игылоу зегьы сшәаҳабуп. Схы иархәаны ишәасҳәа, Анцәа шәагимыжьаат. Шәтәыла Аԥсынра. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахьӡала акыр шықәса инеиԥынкыланы аҵаҩцәа рҵарадырра аизырҳаразы иааирԥшыз аихьӡарақәа рзы Ладикәа Константин-иԥа ианашьан аҳаҭыртә шәҟәы. 60 шықәса иназынаԥшуа Ладикәа Константин-иԥа иуаажәлари иԥсадгьыли рымаҵ иуеит. Иахьа дахӡыӡаауеит аԥсуа бызшәа. Дреиҷаҳауеит икәша-мыкәша иҟоу зегьы. Ҳара, иара иаасҭа еиҵбацәоу арҵаҩцәа ҳзыҳәан дымҩақәҵаҩуп, дабжьагаҩуп, ҳаиҿыԥшуеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Ладикәа Константин-иԥа Мрагыларахьтәи афронт аҿы иҭыҵуаз «Боевой лист» захьӡыз аибашьратә мшынҵа авторс даман. Аибашьра ашьҭахь Ладикәа Адлеиба иҭижьхьеит аиҿцәажәарақәа зну ашәҟәқәа хәба. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацхыраара иҭахуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеран Гарик Џьынџьал. Иара аҳақьымцәа изықәдыргылаз адиагноз ала игәы аклапан ԥсахтәуп. Аветеран иҭаацәа ирымам алшара ихәышәтәразы. Гари ихшара ацхрааразы аҳәара ҟарҵеит агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ашҟа. Ари афонд шықәсык инацны иҵуеит ас еиԥш адиагноз зықәгылоу ауааԥсыра ахәыҷы аду ҳәа еилыхҟамҵакәа ацхыраара рырҭоижьҭеи. Афонд аԥҵаҩцәа аус рыцыруеит Москва академик Бурденко ихьӡ зху анейрохирургиатә центр аҳақьымцәа. Аветеран уахь ишьҭразы уажәазы 470 нызқь мааҭ еидкылатәуп. 24 декабря обратился Алмасхан Джинджолия по поводу больного отца своего. Ну, мы решили, посмотрев документы, обратились в центр Бакулева. Нам одобрили, что можно его прооперировать. Недостаточность сердечного клапана, там дефект у него большой, идут отёки. Вот собирается жидкость у него. За счёт жидкости он дышит плохо, давит на него. Вот надо успеть в течение недели, думаю, если получится сбор денег, мы его отправим и прооперируем. Нам объявили 470, но это в ходе операции видно изменения. Может быть меньше, а может и больше быть. Ещё раз просьба, если кто неравнодушно к этому относится, чтобы помочь. Кто сколько сможет. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахыла 8-13, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.